Nungak le tlangval nih hin nupi caah le va caah Pathian a ṭihmi le a felmi ka duh ti hi chim cio dih a si tawn. A hlei in social media le magazine ti bantuk video ti bantuk i interview ahcun an chim dih. A taktak belte ah piangthar theng si loin society ah minlang deuh le kanmah duhmi bak le nuam deuh tein a kan cawm kho dingmi paoh kan i thim dih ṭhan hna. Hihi Pathian minung kan tlawm tuk ruangah maw a si, kan comi hna paoh hi kan phutmi an si bia dah a si? I duhmi paoh he i ton hi a ṭha ko kan timi hi Khrihfa innchungkhar sernak ding caah tah donkhantu a va si kho maw? Nupi ṭhit le va ngeih kong van hal a si, a hung chuak ṭhan i biapi tukmi si. Mei hihi a biapi tuknak kan fian khawhnak hnga ding caah Israel kong hi tlawmpal te vin kir hnu a ṭha ko rua te ka ruah. Israel mi hna hi Pathian nih rak kham bakmi hna cu miphun dang ṭhit lo khi si. Nain Israel mi hna ca i miphun dang nan ṭhi lai lo a timi hna khi le nihin kannih Khrihfabu chan ahcun zum lotu nan ṭhi hna lai lo ti kha sullam ai khat. Kannih ahcun miphun thleidannak kan ngeih awk a si ti lo. Miphun thleidan awk kan ngeih awk si ti lo i aho paoh he khan kan i ṭhitum awk si ko. Kalanu a si zongah, Kawlnu, Kawlpa si zongah kan va ṭhit awk kha si ko. Amah belte Bible nih maka kha ṭhit um kha a kan kham lo. A kan khammi cu Israel mi hna miphun dang ṭhit a rak kham hna bantuk bak khan nihin i Bible nih a kan kham vemi cu zumlotu ṭhit le vat bak kha a kan khammi si. Cun biadang ka chim siah cun zumlotu ka ti cun biaknak dang biaknak dang ka ti tikah Bible ai tlaih lomi biaknak paohpaoh kha ṭhit bak lo ding ti kha si. I Nehemiah na zoh Ezra na zoh siah cun Israel mi hna nih salen va tan tik an hung kir tikah khan Pathian sinah sual puannak an ngei i an tuahmi cu hi miphun ramdang kan ṭhitmi hna fale le nupi le vialte hi kan mak dih ko hna lai tiah Pathian hmai biakamnak an tuah i miphun dang an ṭhitmi vialte hna le miphun dang an hrinmi fale vialte kha an mak dih hna, an ṭhawl ṭhan dih hna. Cu tluk cun Pathian nih hin zumtu Israel a simi hna hi an ci thianghlim seh ti kha a rak duh hna. I cu an ci thianghlim seh ti a duh hna nak cu nihin Khrihfabu ah zeitindah lak awk a ṭha ti cun kan zumhnak thianghlim bak seh tinak khin kan nih hin ah kan lak khawh. Cucaah cun zumtu nih cun zumtu bak kha kan ṭhit awk si. Sinain atu na vun hal bantukin practical ah cun tahchunhnak ah U Thawng hi tlangval siseh, Saya Paul hi tlangval siseh, cun kei nih hin fanu ngei ning law hi tlangval pahnih nih ka fanu kha duh hna in ka hal hna selaw Saya Paul hi mirum ngaingai a si ahcun U Thawng hi mi sifak deuh a si ahcun Saya Paul lei deuh ṭheu ah khan fanu le kha ben na si ko. Hi zeicah dah si tiah cun cu ka ben lainak a ruang cu keimah kha Pathian minung ka si lo caah le biatak ka rak ṭanh lo ca tu khan ka ben hnga ka si hnga. Asinain biatak a duh bakmi ka si siah cun mirum fapa inn nganpi chung i ka fanu a chiatu hnga dingmi chungkhar nak cha cun lungfim te Pathian a duh a dawmi te sin i ka fanu chia kha kei piangthar nih cun kai thim deuh bak awk a si ti hi tuchun ah tuzan ah hin vun leh ka duhmi a si. E Laimi lak zongah biaknak dang ah fanu le a zuarmi kei nih cun a zuarmi ka hei ti ko e tampi an um ka ka rual ngai ngai ma ka ka na fanu kha chawlava bak ah na zuar bia kha si na zuar ka te le na ngaih ka na ngaihter ka te ahcun a nuammi khi a lo nain na te chin na fapa vialte kha vialte ci kha na zun hrimhrim te lai ti kha thlarau lei na zun hrim te lai ti kha kei u thawng chim ka duhmi si. Hi ai thei khi i theih khawh cu ṭha bik nain cunak a biapi mi cu u thawng hi nungak selaw na pianthar bak ke kei na tlangval ka pianthar bak ve siah cun na duh ah di khi zong ngei ko ka duh ah e khi zong ngei ko ning kan khi ai keih lo hmanh ah thlarau na ngeih ve thlarau ka ngeih ve ahcun a donghnak ah thlarau khi ah khan kan i fon lai a tlamtling lai ti kha u thawng i khi a timi kong ah khan vun chim kan duh a phi cu pianthar phat ve ve a si siah cun innchungkhar hi a rak kal bik cem a tawh cu a foundation a hrampi cu. Na ngeihmi thlarau le a ngeihmi thlarau kha Jesuh Khrih thlarau si veve hna selaw na zia va ṭhat theng lo zong ah hin thlarau nih khan counseling a tuah lengmang. Hi a lakar ah khan remdaihnak kha tuah peng ma khan kal khawh a si ti hi tawite vun chim ka duh chapmi si.